Artisan Joint Supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Nag-aapod sa kuya nam sa mga college friends ko. Nasa Iloilo, Sindangon yan. Kaso ang problema, maluyaan connection. Hindi ko aram kung sa kuyang connection o sa inda. Maray na pagka-udto na po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po, tabi ka mo? Ano lamang tabian sa indang pindog, sa inong pinagkakabisihan dyan. Magsarabay-sabay po kita sa good alauna nin pagkahapon. Mantangan kadaklan na nagpapainundag na Kuya Nems. Ika po Kuya Nems, before ka nagdidi, nakapangudto ka na. For sure, ang bag ni Kuya Nems, igwa na naman siya kimaliit na lalagyan ng kanyang kape. May nagtaram sa Kuya Nems, pati si VP, tigtataraman niya ako na bako daamarhay itong mga nasa pack baga Kuya Nems. So easy na pag binubuo mo, lalagyan mo kitubig. Mas maray man daagrara itong naabutan ko po Kuya Nems kape na so tiglalag pa baga sa sumaibugon pa baga Kuya Nems na baso po tabi. So gamit ng baso. Hindi ko alam kung ano so brand ka ito ong kapeng ito. Pero naabutan ko na siya Kuya Nems. So pag tiglagan mo po ang usually baga ang baso po na medyo manipis lang. Pag tiglagan mo mainit, naglilitik. 'Di ba? Ang term digdi sa Legazpi naglilitik. Itong nagpapasa. Pero itong laganan ki kape na pag after ka ito, pag nangungugas ako to Kuya Nems, tigbabrushan ko sa luwas para mahali label duman para magamit ng kape. I mean, kapehan. Ito naabutan ko duman, tas malagka ki creamer, ki asukar. Mas advisable da ito Kuya Nems kaysa duman sa mga nakapak na easy to natimplahon. Kumusta po tabi ka mo sa mga biyaheros ta ingat-ingat lang kamo. All roads pasisiring po dyan sa Naga City. Dahilan po sa nagpapadagos na Peña Francia Festival dyan. Kasuha po nagkaigwanan ni na aktibidad dyan. Rinuso nin kadakol na mga debotos. Nagkahiriling ko duman ko naman. Igwanan naman kita despite itong sa mga pangapudan po kan sa tuyang mga officials, pati na itong mga nasa simbahan, ibitaran itong manailing pati ako po na video. Halis sa sarong building. De syempre maagi duman imahe ni ina. Ay naku Kuya Nems sa naglulukso. Ang neon duman sa mga comment section, sabi ninda, mostly to Kuya Nems po, mga nakainom. Bawal po bagayan. Sa rin sa mga ipinagbabawal. Tapos manailing ba ako duman Kuya Nems, nakaano sa andas. Topless, wala ki bado, pang itaas. Pag-arabuakaan, very solemn po bagay na activity na iyan. Dapat na igalang ta po at the same time, magsunod kan mga ipigtalaan ng mga pulisiya kan man iba-ibang mga ahensya kan gobyerno. Maray na pag-auto kay Sir Andy Marbella kan Task Force Kaayusan at Kalinisan. Sabi niya, maray na udto po kay Kenneth Olimpo and then kay Madam Ami Marbella. Kami po, dai pa nangungudto. Hehehe. Sabi ni Sir Andy, blend 45 daan.
Di ko lang sure. Baka Nescafe ito. Nescafe ito, Sir Andy. Pero iba-iba man po baga kaya. And, yun nga nito. Baka ako mag-isip ko anong brand ano yan, kape ang yaon po dyan sa, so tigmimin ko na tigagamit na po na diretso kapihan, timplahan. And kasabay po kan pag-celebrar ka na Peña Francia Festival, may pigpautuban na Police Regional Office number 5 na temporaryong suspension kay itong sa mga permits po baga na paggamit ka na permit to carry firearms outside of residence. Pigpautob ini poon kan Setyembre 11 kan Sabado po tabi iyan. Kan Webes. And madurar po iyan sa good sa next week. Aldaw po ni na Domingo, Setyembre 21. Ang solamente yung pigtutugutan na magbitbit po nin mga badil, ano sa to yung mga uniform personnel hali sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, dahilan po tasindaan official na mamantinir, magtutuwang-tuwang na magmantinir ka na katrangkiluhan asin pasi-orden po sa nasabing aktibidad. Pagpasensya na nakadit-diit nag-o-off ako kan sa kuyang microphone. Day pa ako nauulian until now. Sarong sima na naman kuya Nems. So, street dance presentation. Medyo mauran-uran. Nagbabagsak po sa uran. Iniso na ko akan wara kipandong. Maray na pagkauto kay Kuya Jarel Aranya. Sabi na mauran-uran na good noon po Ma'am A. Happy birthday po from Aranya family all over the world, especially from Lacandula Drive, Gugun, Legazpi City. Salamaton po sa mga nakaramdom. Sa mga nakaramdom, okay lang. Next year ulit. Maray na pagkautos sa kuyang mga college friends. Sabi na happy birthday ni. Greetings from Gimaras, from Mami Vea, Cha, John J. and Alexi Daya. Nag-ano ka mo dyan na apat sa Gimaras? Ano nga ni po kuya Namsu, prutas ba ya ito na hali sa Gimaras? Mangga, di ba? Mami V, mangga po ba ya ito ang kada lugar baga kaya may mga specialty iyan. It's either pagkaon iyan, prutas, like digdi sa Albay, yung kita yung mga pili products. Maray na pagkauto po sila dyan and ingat-ingat lang sa inyong mga biyahe. Mami V, sabi na, mangga sis, haha, di ka namin madadalhan, pasensya na. Ay, kayang mga college friends ko, Kuya Nems, paghali kayo niyo dyan sa Gimaras, nag-work na niya, nag-stay na sa Metro Manila. Sindaan nagsasapar kang kan traffic. And at the same time, si Mami V, nahiling ko ini last time. So, story niya, namang problema na siya kung paano siya malusong duman sa baha. Mami V, siya and John and Alexi Daya, kan Barangay Bitaano. Ingat-ingat lang kamo dyan and enjoy sa indong mga lamierda. Maray na pagkauto kay Sir Santiago Balde, nakantabay po una from Batangas. Kay Kuya Joseph Nares and then kay Homer Realista Lola. And duman po sa mga job seekers may oras pa po kamong magbisita pa sa sering po dyan sa Ayala Malls, Legazpi. Dahilan po nagpapadagos pangunyan itong handog ng Pangulo 2025 job fair po tabi iyan. Kasuha po nakauron ko si Regional Director Deding Gatinao kan Dolly Bicol. Ay kasuhapon po pala. Bad may naghahanap sa kuya. Just in case lang. May tigatindaran kami ni na VP na bako siya mga press-con po tabi dyan sa Old Albay District. Kaya wala po ako kasuhapon. Kaalanganin man ko yan. Mabiyahe pa ako 11 to start. Tapos mabalik naman ako di sa DCG. Tapos mabalik naman ako pa sa Ringdom.
And after kaayan, nakahuron ko si RD Deding Gatinaw kan Dole Bicol. Sabi niya sa kuya, nguyan nga ni itong sudakulang activity, dahil ang taka-birthday ko palan kuya si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaya ang celebration ko, duman na lang kay PBBM. Malangan sa secretary kan Dole, yaon po dyan sa probinsya kan Sorsogon, para duman man itong main event kan Dole, bako lang nigi sa Bicol Region. So DOH nga ni si Secretary Ted Herbosa, yaon po dyan sa Albay Farmers Bounty Village. Halos gabos na mga ahensya kan gobyerno po ang igwanin mga gigibong efforts and mga aktibidad bilang parte po yan na birthday celebration kan presidente. And digdi po sa syudad kan Legazpi, ang venue kan job fair, niyaon po dyan sa Ayala Malls Legazpi kung sa ina sa 1,000 na mga job vacancies po ang binuksan dyan kan man iba-ibang mga employers. And aside kayan, may mga serbisyo po na pigtatangro. Nahiling ko duman sa Philippine Statistics Authority Bicol. Nailing ko duman sa Pag-ibig Fund, Social Security System, na napagkauto kay Ma'am Janetta Mapa. And then Integrated Bar of the Philippines, Albay Chapter, yaon po tabi idumantanganing magtao po nin asistensya tabang legal na asistensya duman sa nangangaipon. Naging one-stop shop iyan. And sagod lang po yan tabi sa 5:00 yung pagkahapon. Kaya pwede po kamong magpasiring duman. And of course, ang LTO Legazpi, nakapwesto po sindangon yan dyan sa inang mga personnel sa BFP station. Dyan po yan sa Barangay 57, Dapdap, Legazpi City. Sa Ampangan po, Kansawangan Park, dahilan ongoing man po ang sa indang distribusyon ni mga plaka para duman sa mga motorsiklo asin tricycle na nakarehistro po kan 2017 and below. Duman po nindong makiklaim sa indong mga plaka just in case na available po iyan. And darahon lang po ang mga magakanigong dokumentos na kaipuhan. Arugan valid ID po kan sumismong tagsadiri. Official receipt as in certificate of registration. And then halimbawa si Kuya Nems, day makaduman, tapos ako ngaya maklaim kan plaka ngaya kan sa kuyang tricycle, pwedeng magpadara duman sa makisuyo sa kuya si Kuya Nems. As long as na may kopya kan valid ID ni Kuya Nems, at the same time, may ipigtaw po na authorization letter na permado po ni Kuya Nems. Na pagtatawan autorisasyon si Angel Mustaza ngayon na magkuwakan sa kuyang plaka. And then just in case po na naipabakal sa indo ang motorsiklo o tricycle, dapat po may bit-bit kamukaan na deed of sale. And then sa masunod na simana, iganin na nakatalaan na aktibidad man po. And of course pala, naramduman ko dyan sa Ayala Malls, iga po ni nagpapadagos na expo itong mga produkto na konektado po tabi sa coconut. May mahiling ka duman ng mga vinegar, itong mga chanelas na gibo po tabi sa niyog. May mga fertilizer na gibo po tabi sa partikan lawas kan niyog. May mga pang-display sa harong, ito po baga mga lamps na pwede po nindong gibuhon na dekorasyon sa inyong mga residensya. May sabon akong nahili. May mga pagkaon. Pwede po kamong magpasiring duman. Sagod po iyan sa Domingo, petsa 14 po kan Setyembre 2025. Sabi digdi, paano nga Ma'am Angel, kung di ka nga makaduman sa LTO office, sa LTO na tigibungon niya na distribusyon, ay pwede po kamong magpasiring dyan sa LTO office, dyan po sa may parte kan Embarcadero de Legazpi.
And then duman, maaraman po nindo kung available na sa indong mga plaka. And just in case day pa man available, igwa po an LTO na piglansar na tracker, tanganing maaraman po nindo kung hay na ang sa indong mga plaka. Tapos, just in case po na day ka mo ngaya makabalik na dyan sa mga opisina kan LTO. Ako lang siya digdi sa LTO Legazpi, kundi po sa man iba-ibang mga district offices kang Land Transportation Office Bicol. May choice na po kamo kung i-claim pa nindo sa opisina or dadarahon na lang po sa indo sa indong mga residensya direkta. Pero mabayad lang kamo ki minimal fee lang naman. Maray na pag-auto kay Ma'am Sally Luna. Sabi na, hi, good afternoon po Ma'am Hazel. Habang naglalaba ako, nagdangog ako sa radyo. Pabati imanda po kay Cha Belen Romero. Belated happy birthday from Cha Sally. Kan Barangay Puro. Salamat po tayo. Kay Sir Dick Del Mundo, nakaantabay po ngunyan from Daraga Albay. Maray na pagkauto po dyan sa mga paraantabay ta sa Daraga Albay. And then kay Kapitan Randy Velasco. Kuya Randy, maray na pagkauto po sa imo. And kay Sir Pio Fernandez, tataping. Maray na pagkauto po sa imo. And salamat sa pag-romdo. Sabi ni Sir Andy, parehas, igwa po kaya ng mga bastos ta sabay ang purpose. Inisuroron duman sa, mga nagsampa po duman sa may imahe ni ina na topless. Di man lamang aram niyang dakol na mga debotos poan na nagsasarabay po baga duman. Di man lamang po siguro mananggad maski so t-shirt po na pang uralda. Dahil lang itong nagsakat ka duman tapos wala ka nakibado pang ita. Ano pa man Kuya Nems, pwede na po kitang mag-sorcery-vlogan ngunya na pagkauto. Maray na pagkahapon na po sa Robvox Animal Bite Center kay Ma'am Tet Aldana Hakub, kay Ate B, Flora, and then kay Tita Marie Honrado. Sabi ni Sir Alvin Uy, nakikinig po ako sa iyo ngayon ma'am sa radio. Ingat po, God bless all over the world. Ang sa kuyang kapartner po sa technical, si Kuya Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ang tabayan na po ang masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bumbasi OP. Ako po si Hazel Mustaza. Bye-bye. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various